njengamanje singena ehoreni lethu lesibili elokuqala sekufana nomlando ukuthi silishaye saliphephetha. Sibonga kakhulu ngokusuhlanganyele kanye nathi. Baholileke abantu bangomhla ka-25. Hey, bathule du abasashona nix abayingeni. Omunye Nkosi yami yazi ukhale kabi wathi wazi wangibulala umfana ngamasi. Elokhu nje ethe eish hayi baby yazi inyama isefrijini ukuthi iqinile idefrostile. Hayi nina abafana kodwa. Hayi iyakhala kodwa lenenye igender. Nisaphila kodwa. Hayi siyaphila makhola. Hayi nathi siyaphila. Nisase grand. Nisase right asibulele. Botani babukele emakhaya sesibethe seyangapha yakwayo iyure yokuqala yenkqubo. Ngoko ke singena kweyesibini xa sijonga ke kwesiza nakho kule Rio sachaphazela ke umba wezikhukhula eziqoqisa kweminye imimandla yeli umba wokuthiywa ngokutsha kwindlela ibisaziwa njenge William Nicole Drive ezemidlalo imo yezulu nokunye okuninzi. Masizitshaye iziqhuma okwamanje mbukele sibheke hamba phambili ehoreni lethu lesibili. Uthiwe ngegama leqala lomzabalazo elingasekhoyo umama Winnie Madikizela Mandela omnye weyona migaqo mikhulu eGauteng. Namibia iza kuthathana ne-Uruguay kumdlalo ka-Pool B kwitumente yendebe yehlabathi eFrance namhlanje. Lutshani nginguleno sigusheshelo umhatsho ikwekwezi FM emthonjeni 9 to 12. Siyakwamukela ehleleni elitsha likamabona kude lendaba ezinabileko ekhaya jikelele. Sikhamba nawe noyomsebenzini uthinge esikolweni konke okuhloka kuyokuthola zamba nje siphuma phambili indaba siqahe ngezemidlalo ubujamo bezulu ukuthi na uphuma ekhaya wazi ukuthi umbathe njani. Konke okuhloka ngelimi oluzwisisako la ku SABC News. Imisebenzi yokucoca iyaqhubeka kwiphondo laseNtshona Koloni namhlanje. Uluntu luzama ukubuyela kwisimo sangaphambili emva kwemvula enamandla kunye nemimoya enamandla ebangele izikhukhula udaka kunye nomonakalo kwizakhiwo. Balishumi elinanye abantu abaqinisekisiweyo ukuba babhubhile ngenxa yemozulu embi. Ayaqhubeka ukungena amazwi enduduzo ebhekiswe emndenini wakwaMandela kulandela ukuphangalala kwendodakazi yalomndeni uZoleka Mandela. uZoleka Mbukeli bengumbhalo wencwadi esihloko sithi When Hope Whispers aphinde futhi abe yisishoshovu samalungelo abantu. Kanti wasungula nenhlangano engenzi inzuzo wayetha ngegama lakhe iZoleka Mandela Foundation. Iningi elizomazi njengomzukulu wamaqhawe omzabalazo kuleli okungubaba uNelson Mandela osalala kobandayo kanye nomama uWinnie Madikizela Mandela naye osendela kwelamathongo. Ukufaka kumenele elaliswe esibhedlela emva kokuhlatshwa isifo somdlavuza. Isehlo esihluthe imihlali kwabaninzi umzukulwana wamaqhawe ezopolitiko uNelson Mandela noWinnie Mandela uZoleka Mandela ulishile elilimagada ahlabayo ngokwesibhengezo sosapho kusasa namhlanje. Ube neminyaka engama-43 abantwana abathandathu nashiya ngasemva abane. Ukanti iqenqelekile iminyaka lombhali wencwadi ethi When Hope Whispers eqobisana nesifo somhlaza besinwenwe sahlasela amahleza isibindi imiphunga umqolo nengqondo. Kudliwano ndlebe awakhe wanalo ne-SABC wathi ebesele eqhubeka nobomi esazi ukuba akana kuyitshintsha le meko. I don't have control over when it is that I'm going to pass, but to pass on, but I do have control over how it is that I choose to live my life now. Ufakwe ngomvulo uZoleka Mandela isibhedlele kunyango lwalomhlaza uyibeke inqawe engqongwe lusapho lwakhe nezihlobo izolo. Usapho lwakhe lumncome ngokulwa umhlaza ngobugorha. Zoe fought courageously. She knew the odds were stacked against her, but that didn't discourage her from fighting against this terrible disease called cancer. Kwinhlanganiso ebiphakathi kohulumende nenkokheli zakalizwi ebibanjwe eMpumalanga namhlanje uLindiwe Zulu uphose amazwi okuhlonipha uZoleka Mandela wenjenje. We say to the family, condolences to you. It is a pain to lose such a young woman, but I also think that she was a very courageous young woman who fought tooth and nail
fought a disease that really ravaged her entire body and her entire system, and she stood firm in talking about it, which is something that normally people would not talk about. Kwakulomsitho mnye usekela mongameli uPaul Mashatile ucele kunikwe umzuzu wembeko. May her soul rest in eternal peace. Rialeboga. Iqela le-EFF limbabaze njengoba engagungqi ekufundiseni ngesifo somhlaza besithi ukusweleka kwakhe kukhumbuza inkqubo yezempilo yeli ukuba ityale imali ekuthinteleni ekufunyanweni nasekunyangweni kwezi zifo. Ukanti ke i-Action SA iphefumle ngeli lifu ligubungeleyo ngelithi uzoleka Mandela ube nomoya obukroti nokwathobekileyo njengomama wakhe umfi uZinzi Mandela nomakhulu wakhe umfi uWinnie Madikizela Mandela. Kulindeleke ukuba angcwatywe eFourways Memorial Park kumantla eGauteng ngoLwesihlanu. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Inkonzo yesikhumbuzo seenkwili ezintathu iza kumanjelwa eKapa namhlanje emva kokuba ziphulukane nobomi babo elwandle kwiveki ephelileyo. Igosa elineminyaka eli-48 ubudala uWilliam Malisela Matipa, uMakwapa Mujela kunye noJillian Hector baphukhukuliswe ngamazwe akutshanje. Kwamkelwe ngochulumanco ukuthiya kwesitalato saseGauteng iWilliam Nicole Drive ngegama likamama uWinnie Madikizela Mandela. Bekuvalwe izitalato zeliqela ngabahlali bebekuyobhiyozela elinyathelo lathathwa kwinkomfa yombutho we-ANC kwiminyaka emine eyadlulayo. Umbutho we-ANC uthi ukutshintsha igama lesitalato kunxamnye nezicwangciso zayo zokususa umzila wengcinezelo kwanokuqinisekisa ukuba igama likaWinnie Madikizela Mandela lihlala likwimbali yeli. Usapho lwetshantliziyo lomzabalazo umama unomzamo Winifred Madikizela Mandela lulamkele ngemigcobo nemivuyo inyathelo lokumnika imbeko lo kaMadikizela Mandela ngokutshintsha isitalato saseGauteng iWilliam Nicole Drive. Lo msitho nobungqamene nosuku lwakhe lokuzalwa nalapho ebuza kuba neminyaka engama-87 ububanjelwe kumbindi waseSandton. For my beloved family, it is the road that takes us to our final resting place. I'm happy to know that from today on, every time the road is mentioned in traffic reports, written on the addresses of residents and businesses, each time it is given in directions, my great-grandmother's name will be acknowledged. Ukothulele umnqwazi ukutshintshwa kwegama lesisitalato sodolophu waseGauteng uKabelo Kwamanda esithi eli linyathelo elijonge ekususeni umzila wengcinezelo. uWilliam Nicole wayeligosa lommandla welikwa nowathi wazithiyela isitalato esi ngegama lakhe. My role in this august occasion is very simple, and that is to ensure in practice that we never forget, be it who we are or where we come from. Inkulu baphathiswa yaseGauteng uPhanyazela Isufi naye ulamkele inyathelo lokuthiwa kwesisitalato. Mama, you might not be with us, but today our children, our children's children will know that you are with us. Yomibini imibutho ye-African National Congress kunye ne-EFF balibona njengempumelelo inyathelo lokutshintshwa kwegama lesisitalato. Ngaphambi kokuba niphume babukeli bethu niye kwindawo ngendawo qinisekani into yokubana nixhobesekile ngokwenzekayo kwisimo sezulu. Rhabula ungafinci.
Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha kwinkqubo yenu Ekhaya Jikelele neqaqambisa ulwimi lwemveli uDTT. Uasisipho wasemahle emcaciso ngumfundi oneminyaka 19 ubudala owenza unyaka wakhe wesibini wegeology kwiUniversity yaseWits apha eGauteng. Ungunobuhle ke kwaye ngoku umele impuma koloni kwiMiss Teenager SA, Miss Inspire SA kunye noMiss Remarkable SA. Uasisipho ke ngumsunguli weIsipho Foundation ezenze kwilali zaseXtexprate kwiphondo lapha eMpuma Koloni. Kulo nyaka ke uqale inkampu yokuqala yonyaka yebanga yeshumi enabafundi ke eba158 abaphuma kwizikolo ezine ezahlukeleyo. Uyakusingatha ke enye ngoJanuary. Eyona njongo yakhe ke ngezinkampu kukuvala umsantso phakathi kwabo banezipaji ezifumileyo kunye nabangathathi intweni ngelixa ke ebonelela abafundi ngemfundo esemgangathweni kunye nokuqokelela impahla ezaneleyo zabafundi bebanga leshumi bonyaka ka2024. Ulapha estudio Mbukeli, hey, yaninzi into oyenzayo yangalingani neminyaka yakho. Masikubulise sikwamkele asisipho kwinkqubo yethu Ekhaya Jikelele. SABC scholars eholeni bantu basekhethu. Mna ndingasisipho umcaciso umarhade bomthimkhulu ubhungana ndlebentle zombini. Alala watsho kamnandi wazithutha kuba bensaza kubuza uba ungumabani uvathe isinxibo umhle kangaka nje. Umarhade bendilihlubi. Hlubelihle ndlebentle zombini. Sibulele kakhulu ngokuba usindwendwele apha Ekhaya Jikelele sipiyozela inyanga yamagugu namafa. Xa sifunda umbhalo wakho hayijonga uhambile inyawo zinodaka. Iminyaka yakho isemincinci. Siyaqonda into kubana ondanga bakho mhlambe umuntu ujonge nje izifundo zakhe kuphela kuba kaloku lelo xesha lonyaka abanye basese high school kodwa wena une organization usene organization njalo kune beauty patterns eziyi3 ntombi. So wenza njani ukustrike ibalance? Spiritual advisor which is Imboni, always teaches about self-discipline. It teaches about balance. So ndisebenzisa ezo zinto which is discipline nebalance ukuba ndikwazi ukumelana nayo yonke into endiyenzayo, because xa ndizawuthi ndinaka incwadi kuphela that doesn't guarantee me success. Ayiqinisekisa uba ndizawusucceed and meleke ndibe nezinto endizigcina busy zizo. So that's why I decided to kuhamba le ndlela endihambayo. Khosi watsho kamnandi yabonakala into yokubana uqiqile apha engqondweni kwaye uqhuqhekile. Uqale ifoundation yakho ethi Isipho Foundation apho injongo zayo kukuba ukhuthaze abaselula into yokubana impilo zabo nabo zibe bhetele. Ungathi mhlawumbe uplana uyenza njani lonto leyo kwaye xa ujonga le foundation yakho kuzawuthi gangoku ngosuku walisungula ngalo ungathi mhlawumbe zeziphi impumelelo ongabelana nathi ngazo? Okay. So njengoba bewusuchazile ukuba iSipho Foundation ijongise kwabo abangenabhokodo ezivumile. Sizamela ukuba wonke umuntu alingane afumane nemfundo elinganayo. So sesiyenze ngokuba sindwendwele izikolo zabantu abahlelelekile. Sizindwendwela njalo ezo zikolo ezo. We have the best kwi-team yethu. So we we are providing education and also we are trying to make our resources available and easily accessible for umuntu wonke. So I believe ukuba usuka ekusunguleni ifoundation ukuzothi gangoku, that's what I've done. Wow. And enyiminye yemisebenzi oyithandayo noyiqaqambisayo uthi inkolo yesintu njengoko ke sibiyozela inyanga yethu singama-Afrika uzawufumanisa into yokubana uninzi labantu abatsha xa kuthethwa nge-Heritage Month bajonga mhlawumbe i-culture, ukutya, izinxibo, i-language kodwa they never really tap into spirituality. Xa uthetha mhlawumbe ngenkolo yesintu uthetha ntoni and mhlawumbe intoni oyikhuthazayo kubantu abatsha kulo msebenzi uwenzayo we-activism? Okay. So when it comes to African spirituality, inkolo yesintu, it's the way thina as abantu bomgquba siphila ngayo. It's the way thina as African indigenous people siphila ngayo. I love to quote Imboni, xa isithi before ube ngumntu you are a soul. So African spirituality indlela thina esiya ngayo kumdali wethu. And personally I do not feel comfortable with the fact yokuthi
heritage is just one day, because being an African is not about isinxibo as usitshuba. A lot of people focus on isinxibo. It's not about intetho yakho. Being an African should be in norm, into oyiphila each and every day. So my advice is to abantu abalingana nam ukuba masibuyele emasisweni. Masibuyele nembo siphuphuma into zethu silindiwe emaxhantini njengoba usisho into kubana spirituality for you is a way of life, and you feel like it's not enough to just celebrate this sacred spirituality only ngosuku oluyi-1. Usathetha ngokuba mhlambe it's a way of life. Siyaqonda into kubana kule nyanga ezayo kuzabe kuqatshelwa usuku lwe-16 days of activism against gender based violence. Siyaqonda into kubana zithe qolo ukuxhaphaka iziganeko apho sibona amanina ekhala kube khona nentshukumo zo not in my name belwiswa bekhalela into bana kaloku mabayeke ukuxhatshazwa kwanjalo namantombazana semancinci. Ingaba mhlawumbe njengoko sibona into kubana ubhizi uxwaye uqanduva, yintoni ozawube uyenza ukuqaphela i-16 days of activism kwaye amazwi wakho okubana mhlawumbe mayiphele nya siyisiphule nengcambu umkha we-GBV uthini? So kwi-Isipho Foundation sine sectors ezahlukahlukene. Kwi-sectors zethu sinento ekuthiwa yi-Gents Corner. Ukuze ndiqale i-Gents Corner ndiyiqaliswe ukuba ndiye ndaqwalasela uba uninzi lwabafana asokukuba bayadelela okanye baziphatha ngale ndlela abaziphatha ngayo kuba bethanda. Baziphatha ngale ndlela abaziphatha ngayo because abekho abantu bokubafundisa uba ziphathe kanje, yenza kanje, yenza kanje. Abanye baziphatha ngale ndlela abaziphatha ngayo because of indawo abasuka kuzo. Kwezinye indawo abusing intombazana is considered a norm. So kwi-Gents Corner, that's where sifundisa abafana to be better men. So we are basically grooming them. Sibaxelela ukuba ubungaziva njani wena uba bekungisisi wakho okanye kungumamakho. So the Gents Corner has been a progress because abafana bathile umuntu uzoza athi mina beningayazi into ethile uba irongo until I attended the Gents Corner. So i-Gents Corner so into 16 days of activism qha. It's a yearly thing, it's all round. So that's what I've been doing, and ndiyathemba ukuba as ixesha lisiya ndizawufumana i-platform ukuba ndiyinwenwise kwenzela uba ingafikeleli kweli uzonixelela ndikho ngumXhosa so isiXhosa sam siyabaleka kwaba bantu ababambalwa but ibe yinto yezwe lonke. Ibe into yezwe lonke, and into endiyithandayo ngalento ichaphazela kukuba aniquki kuphela amantombazana kodwa namakhwenkwe asakhulayo niyababandakanya kwezintshukumo zenu. And hey sana jonga Miss Teenager South Africa, Miss Remarkable, andazi Miss Universe, Miss Ekhaya Jikelele, Miss Hlubi, andiyazi ba ungumiss bani but uxwaye izithabe ezingapha ya. Xa uthi ujongile mhlawumbe kwi-beauty industry because baninzi abantu abaphakathi kule beauty industry, ungathi ngubani mhlawumbe othi ujonge kuye? Ngusisi Zozibini Thunzi. Uzozibini decided to, because mna ukukhula kwami ndifuna ungayitsho ndandicela uba xa ukwi-beauty contest mele kube nenwele ube nayo yonke le nto like uzitshintshe ubu-Afrika bakho ukuze wamkeleke. Usisi Zozibini uye eNgoyi and she broke a record and went as far as being a Miss Universe. Even after failing, because umngenele ayikayi-one Miss South Africa. Even after failing, uye waqonda hayi man khathi ndizithintithe ndiphinde ndibuyele. So despite the obstacles bezikhona, she didn't stop, she didn't cease, but she focused on igoal yakhe. So my role model is Usisi Zozibini, and zezo izathu zam zokuba kube nguye role model yam. Wow, amazing work. And we are telling into kubana into oyithandayo ngaye kukuba uye waba grounded and rooted kwi-identity yakhe zange azitshintshe. You are a proud Hlubi, ude wabe kanti ubhalwa nencwadi. Ye wandihlabezela wathi hey incwadi yami ungayilibali ngifuna uyithi thatha. Ubhalwe incwadi, i-dictionary? No, it's not a dictionary. Incwadi. It's incwadi umlando wamaHlubi. Khawusinabele njengayo. Okay, so uninzi lwabantu xa usithi ndingumHlubi bacingela uba ukuba umHlubi it's i-clan name which is isithakazelo qha okanye libinzana, kanti amaHlubi it's an actual tribe, and kwi-tribe njalo sisizwe esikhulu and esiye saba ne-impact enkulu kwezinye izizwe, the likes of amaZulu, as you all know, the famous king Inkosi uShaka. Inkosi uShaka obtained umuthi wakhe wobukhosi from uBhungane, who was iHlubi. Wow.
he obtained umuthi wakhe wobukhosi from Upungani. And amahlubi are often overlooked because of into eyenzeka eyengonyama yokuqala ingonyama uLangabalele, who was imprisoned because he was thought to be a threat to Olahlanga Olsuka. Entshona. So after Ewa Banjwa, amahlubi were told that they should cease to exist. So for yonke le minyaka siyasacindezelwa ilonto ninibona ukuba ndithetha ngale ndlela ndithetha ngayo, abanye bazathi ndiyakhuluma, abanye bazathi ndithetha isiXhosa. It's because of izikole siyakuzo xa ulihlubi they do not accommodate you. So meleke uba uzame ukuba ungene kwezinye inhlanga okanye uzame ukuba ufumane shelter under ezinye inhlanga. Wow. So mna ndibhala the umlando wamahlubi, I was like, enough is enough. We need to be seen, we need to be heard of, and we need to voice out ubuhlubi bethu. We need to be recognized. Profound. So umlando wamahlubi is basically teaching abantu ukuthi amahlubi exist. Amahlubi sisizwe, amahlubi aphila kanje, amahlubi enza kanje. And because bensazobuza into bana, I mean, with all this information onayo, because uthetha nenkosi ngenkosi uShaka ngenkosi uLangabalele, I mean, that's deep from someone at your age, but kuhle kakhulu ke xa uthi le information okanye olulwazi unalo, ulwazi lwemveli, ukwazile into bana uthatha usiba nephepha ulibhale encwadini, ukwazi ukuphefumlela ontanga bakho, not kuphela ontanga bakho kodwa nabadala bangakwazi into kubana bafunde ngembali yamahlubi. Njengoko ke usenza i-beauty pageant, what is next? I mean, yintoni ojonge kuyo? What is the future for uAsisipo looking like? And nabantu ke mhlawumbe abathi bafuna ukuxhasa okanye bafuna ukuvotela bakufumana phi? Okay. So the end goal is njengoba bensitsho ba amahlubi awajongeka awa recognizwa. My wish is for ukuthi next year kwindoni kube khona amahlubi. Okay. And then in the longer run ndifuna ungenela Miss South Africa njengoba ndisa teenage sis. I want to enter for Miss South Africa and ndiye as far as Miss Universe. Because meleke ndihambe ndiyobonisa ilizwe lonke obubuhle. Ufumaneka phi ke? You can get me on Instagram, TikTok, and also on Facebook. It's Asisipo Mcaciso. Sifuna uyibona neclip ithe chichilili pha ku TikTok. Enkosi kakhulu Asisipo ngokuba usindwenele ngenene uliqhaya nebhongo kwisizwe sonke samahlubi. Mhle umsebenzi owenzayo, sikufisela konke okuhle with your work as you enter kwi beauty pageant. Sithi ntinga ntakandini. Enkosi kakhulu ngokusindwendela. Ayithabe sisikholos. Right, imbukeli wami saqhubeka kaloku ukubhiyozela inyanga yamagugu namafa. Lowo ke besincokola naye yinzwakazi yapha Estex Sprayed uAsisipo Mcaciso esixela banzi ngomsebenzi wakhe omhle njengoko sibonile imbukeli into kubana ude wabe kanti ubhala nencwadi apho kaloku evumbula imbali yamahlubi. Kwanomsebenzi wakhe kaloku apho sibona into yokubana ungunobuhle. Kodwa ke mbukeli kusekuninzi eseniphathele kona, masithi ndeqhwi pha evenkileni siyabuya ubukele Ekhaya Jikelele. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha Ekhaya Jikelele. Kwisiqendu sethu ke sezemidlalo sincokola naye uLindiwe Isabel Mchunu wase Richards Bay, ungumakhi ke womzimba oqeqeshiweyo, bodybuilder. Ngoku ke siza kuthetha malunga nohambo lwakhe kwezokwakha umzimba kunye nesibongoza sakhe soncedo lwemali ukuze ke ayokumela uMzantsi Afrika kwi IFBB World Championships eSpain kweyedwarha ukuya ke kweyenkanga. Isabel, masikubulise sikwamkele enkqubeni yethu Ekhaya Jikelele, sibambe ngazo zozibini ngokuba ube nathi ngalentsasa. Ekhaya Jikelele angibingelele. Good morning family. Angithemba ukuthi abantu bavukile kahle, niyaphila. Sanibonani. Sanibonani, okudala sisikhumbula eso smile. Kunini sikubhuqa. Ungasichazela nje wena Isabel ngakumbi malunga nemvelaphi yakho kwaye yintoni mhlawumbe ngathi yakukhuthaza ukuba ube ngumakhi womzimba oqeqeshiweyo? Well, Isabel uLindiwe owakamchunu uhlala eRichards Bay.
but was a thing, side of Helderberg. Grew up in Bergville, Konela, KZN. Well, I love sport. I'm actually a sports woman. So, I'm bodybuilding, come up with an lazy ezomdlalo. Uyabo. Umuntu wesifazane othanda umdlalo kahle kahle. And akuvamanga mhlambe if uzawubona inina lizibandakanya kwi-bodybuilding kuba ndiyabona napha kwii-pictures zakho hayijonga ungumaqinazi uqinile womelele khawusixelele malunga nezinto othe waziphumelelo zakutshanje ezifana nokuthabatha kwakho inxaxheba kwi-Arnold Classic Africa kunye ne-KZN team selection kwakunjani ukhuphisana kwiqonga elikhulu kangaka? Well, as for Arnold Classic Africa, I actually went there in Ngomeyi. It was in 19 Ngomeyi. I actually competed among 27 countries. South Africa was there participating in, represented by me. It was not an easy journey. I tell you, it was not easy. I felt like, oh God. You know when you're going to see people that you never met them from different countries, but okay, I managed to place second place there. That was a huge achievement for myself. For status, okay, there's somewhere I'm going with this bodybuilding. In Africa, I'm sitting in position 2. I got number 2 on Arnold Classic Africa. Wow. And then moving right along to provincially, there was a competition, KZN, where this was selected of Yaguma SA term. I went to my KZN home, my homies to KZN. Well, I went there changing a category from women, from wellness to women physique. That was the first category that I've changed. But I've managed, I got position 2 provincially. I was selected to represent the KZN, Uma SA champ, that was held in Mpumalanga at the Rich Casino. To September. Oh, that's a teeny. That's a big thing. That's a big deal. Just September, you're not a big into Asian Tribunal. I'm competing. I competed there at the Rich Casino to September. My SHM, then I got position 1. Wow. That's a big thing. Not a big thing. Yeah. Wow. Getting to position 1. Says Isabel, now you are going to IFBB World Championship in Spain. Isabel, you are going to represent South Africa. It's no longer KZN, it's no longer Russia, Spain, but the whole South Africa. It's a big thing. It's a big achievement for myself. I'm really happy. I'm so proud. Wow, Nathi, we are so happy, we are so proud. I mean, from just the sound of your voice, ngendlela othetha ngayo, uyatsho nayo into yokubana jonga, this is something nawe ngaphakathi oqonda uba no, ndiyazinqa nam njengo-Isabel. I just love ilizwi lakho. Ungakhe nje usixelele ngemicelimngeni yezemali ojongene nayo xa ulungiselela i-IFBB World Championships eSpain. Zeziphi mhlawumbe iindleko ezibandakanyekayo because siyaqonda into yobana ayonto nje evele yenzeke overnight njengoko usitsho into yokubana ewe uchongiwe, but zeziphi challenges xa sijonge kwezezimali othe wahlangabezana nazo okanye ohlangabezana nako sithetha nje? Well, let's start with a challenge imali. While you're doing your preparations for competition, you need money to buy food for your preps. Food is quite expensive. Remember, a bodybuilder doesn't eat anything. You don't eat anyhow. You don't eat randomly. You have a strict diet. Food, guys, it's so quite expensive these days. You need money for food. But if you're unemployed, you have nothing, it's a bit of a challenge. You know, it's a bit of a challenge. Coming to my journey, it's so costing. I'm not gonna lie to you, it's so costing. About 40,000 email anything for me to get to Spain. For me to step up in that big stage representing South Africa, I must have 40,000. That includes flights, that includes accommodation, registration, visa, 10, guningi, but in all, I need 40,000 to get there.
Keneni yabonisa into bana hayi ayondlwane yanetha ayondo nyani eveleke yenzeke overnight. Siyathemba into kubana abantu nyani bazawuchukumiseka because I mean you are one of the best njengoko ushare your success stories not only nje phesheya kwamalwandle kodwa uyimeli KZN umeli uMzantsi Afrika uphela. Siyathemba into kubana kuza kukhanya. Ungathi wena Isabel kubaleke njani ukhuphiswana kwi-IFBB World Championship kwaye zithini injongo kunye nomnqweno wakho kolukhuphiswano kuba ke nethemba into kubana uzawuvule kumnyango xa sowubuya usithi naku uphumelela. How are you hoping to use your victory to inspire abanye abantu? Firstly, let's start here. I still wish more of the black women be participate in bodybuilding. Bangathi walk away, look aside, look back. But I wish babona abantu besifazane be compete, beba proud ngomzimba wabo, bangabi nalento ukuthi at a sport code that is meant for amadoda. It's never that. It's actually no longer that. I still wish to see more women participating. I still wish to see given nayo club or female that I am training. Mbaboni, befika to Miss Olympia, befika to Miss Universe, to Miss World. Beshintshe impilo zabo, beshintshe impilo zemndeni yabo with this sport code because it's a life-changing statement. They can't do it. And then the muscles zithi pop out xa iskin noko simnyama nezakho zithi ba noba ngathi bhaca asoze mhlambe ndibona ubupinki pinki njengokusitsho into kubana you wish to see more and more black women in this industry. Ungathi mhlambe yintoni ebabekela umva into kubana bangazibinxalenye nomdlalo we-bodybuilding? Ingaba mhlambe zikhona i-misconceptions ezikhoyo nge-bodybuilding ezenza into kubana bangabi namdla? Yes, a lot of that. Firstly, abantu esiphila nabo emphakathini. You know, when you post yourself as a bodybuilder, let's just say you do a video or you post yourself, there are people in this life at this point in time who would body shame you, who would call you names, who would discriminate you, especially bona abantu besifazane as imbokodo sibukelana phansi, asinayo that understanding of this sport code. Bazokutshela ukuthi uqinile unomzimba omubi ngathi usuyindoda blah blah blah. It's us women phansi esigcina senza ukuthi basabe nabo ukusithatha le sports bagcina basaba ukusenza because basho ukuthi okay uzothi mayiphuma ngaphandle thina abantu besifazane sem-attack. But kuhle kakhulu wena Isabel ukubona abantu abafana nani because nina ninele nithi noba mhlambe ningasibody shame nisijongele phansi okusalayo siyaphambili apho siyakhona. Mhle kakhulu umsebenzi wakho owenzayo sikunqwenelela okuhle kodwa Ekhaya Jikelele sithi indlela zakho mazibe mhlophe kule bodybuilding and fitness ukhuthaze nabanye abafana nawe bangene. Enkosi kakhulu ngokuba nathi Ekhaya Jikelele. Ekhaya Jikelele ngiyabonga. Lastly engacela nje Ningizimu Africa KZN kuphela angicela Richards Bay kuphela but the whole South Africa kindly intervene. I need your support. Please do donate for me. I need your help to make it through Spain. I'm no longer representing Isabel Aiwani but the whole nation, the whole Mzansi. Please come through. I need your help. I'm going to be leaving South Africa in 30 October and return on the 6th of November. South Africa, ngiyacela ningixhase. Khawusiphe nje inamba nje qhwiqhwi abantu abakufumana kuyo xa befuna udonate. Bangangithinte kwi-cellphone number yami athi 083 491 8812. Enkosi kakhulu sibambe ngazibini Isabel lo ke mukeli besithetha naye nguye ulindiwe Isabel Mchunu nobesixelela ke ngohambo lwakhe lokwakha umzimba kunye namalungiselelo eIFBB World Championship ezakubenjelwa phaya eSpain kwezinyanga zizayo. Uyacela uyabongoza into yokubana simxhase masimdudule ayongena phakathi eSpain masithi qhwi evenkeleni siyabuya ungayindawo.
Usathe chuke ncembe siqwela iveki yamagugu nenkcubeko emva kwentengiso sakuba nodliwano ndlebe noThembi Inkosi yena ngumdlali ophambili uphekesa othandwa kakhulu kumdlalo wesiXhosa wamandulo phaya othi ityala lamawele. Kalethi asansolo amsukulwana njini kaXhosa amsukulwana njini kaMalangana nantsindwana yanusizwe njini samagaleka kalethi asansolo kuthi kwakuba nje uvuka umnyele kaJogu kuthi kwakuba nje kurhawuzele kundwangu wekufunga mupholo zawupela imveku ifane madoda sininika indaba fulana masango anyathela umntwana omhle kalethi asenzolo. Mandulo phaya umbhalo ophuma izandla uSamuel Mqhayi wathabatha usiba nephepha wabhala ibali ligxile kwingxabano phakathi kwamawele uwele nobabini malunga nelifa likayise ongasekhoyo. Yathi kamva nje libali lutholwe ucwambu lokubonakalisa intlalo yakwantu ngobunjalo bayo laguqulwa lenziwa umdlalo kamabonakude othi ityala lamawele. Utata uThembi Inkosi yena nobelinganisa umdlali ophambili uphekesa uye wathandwa kakhulu ngababukeli. Sisekuyo ke le nyanga yokubhiyozela isintu sethu umbuzo kukuba amabali agxile kwingcambu yesintu sethu komabonakude asenekusasa elinjani na. Ukhona ke utata uThembi Inkosi. Tata uThembi Inkosi. Malosisi. Botani. Yebo njani? Siyaphila Inkosi ninjani? Siphile nathi Inkosi. Hey tata xa ndibona iivideos zakho kuba ndiye ndathi thethe ku TikTok ndithi mhlawumbe noko uselityendyana. Xa ndithi hayi noko utata selekhulile. Yeah. Hayi noko ixesha lihambile. I'm sure kwenza kwethu la film ndandina 30 years, so it was a long time ago, 1997. So noko ngoku iminyaka noko iyahamba kancane. Yeah, sendinguphekeza ke ngoku. Yabona ke ngoku andisafuni makeup ndibe ndishobana ndinguye ngoku. Kodwa usefresh. Hayi ndisasefresh mntasekhaya. Inene like usefresh ngobaleka ndijime yaqonda. So la phekeza wayicothoza ehamba ngolwadondolwa andimbonanga apha kuba kuthiwe xa uthwangena hayi wathi qhwi wahambela phezulu. Yeah, tata uThembi Inkosi siziva sinelunda kwaye si-honored siyinkqubo ye-Ekhaya Jikelele uba ube nathi namhlanje sabelana nawe sibe nodliwano ndlebe. Njengokuthi mhlambe wawuneminyaka 830 pha kwiminyaka yo-1997 ungathi mhlambe uhambo lwakho ungena kwityala likamawele kuzawuthi gangoku ungathi nje xa uchubela ababukeli bethu belunjani? Uhambo lo acting beli right since ba ndiqale acting kuba ndandibona uGibson Kente. It was a long time ago. Lyrics nemetina actor phayana uGibson Kente neshow yakhe uthutha amabhakene. So ndayithanda. But ke andizange ndi-acte immediately. So ndizo-acta xa ndisezwe litsha, I think. Kuba ndathanda incwadi ethi udike nocikizwa. And then ke ngoku ndaqala ke ngoku ndayifaka apha eklasini. Sonke sa-acta ke ngoku. Ndibe ndingazi into ngo-acta kodwa ke ndancedwa ngozithobelekilani. So ke ngoku yonke laa nto leyana ke ngoku nobheka kwam kwezinye indawo umuntu uyazama mos okanye uyazidevelopha. Uhambe ii-auditions, uhambe ii-workshops ngoba ndiyifundelanga ke mna ke acting sisiphiwo nje. Kodwa ndiqinisekile inoba wawuthi xa ii-auditions wavele ukhethwe nje. Ndiyathemba ke ba kwakunjalo ngoku ngoku hayi challenge inkulu ngoku kukhona amatyendyana asandafika. So but ke hayi noko ndisase-fresh ndisase-right ndisakwazi no-actor qha ndingena ndiphuma apha ku-acting ndithanda isikolo ndi-acte ndibheke eyunivesithi ndi-acte yeah.
Wow, and xa sijonga la character kaPhekeza ngenene umuntu ebenokukholwa into okubana ayo acting but it's a real life storytelling because inoba mhlambe wawuthiwa xa unikezwa iscript kuthiwa uzawuthetha uthi uvele nje ube nguye uqobo to a point where it's so believable uba unguPhekeza ngenene nangenyaniso. Ngaphambi kokuba sihlabele mgama nale ngxoxo yethu singathanda into yokubana umnumzana apha emaqhosheni ake asidlalele le clip ilandelayo. Uthini kum? Vuku ndini? Uthatha lonto kum? Wakugqiba ukuthola ulahliwe ngabantu bangokwenu. Ungixela lonto? Into oyiyo Nzotho inawuze ifihlakale kuphele. Umona onawo nguwo lo ukubophileyo. Sele ulilolo lempula kalujaca nje. Naku kudla yidla sirhwabango. Uyasebuthini? La hey unoqwasha nobubambe inhliziyo nangokumbonayo pha. Hey undisokolisile ke lamamgqwashe lowani. Yo phathwa ngabafazi olhlobo. Endlini yakho ucaphukile apha amazinyo kaPhekeza nobethuna. Kaloku ndafumana imali phayana so ndafaka ipesha. Andifuna uqondwa nje ndithi ndiba ndihamba kuthiwe nankuya se-ifeki zami ngoku seyizizwe ezikhupha amazinyo angabolanga mna ndawakhupha kuba ebolile. Yo So ngoku ndiwavalile nje kancinci mhlawumbi xa sisawugqiba nje nzake ndokuthi nje kubeka yi-1. Hayi nakanjani mna yazi umuntu mna ndiyamcupha umuntu xa yonke into oyithethayo mna ndiyayicupha. Okay ndiyayicupha so njengoba uthethile ndikucuphele uba xa siyiqwela siyiqongqotha ndithi kwatsha pha uzawufa ngam wena. Uye wathetha Tata uThembinkosi into yokubana wawufunda incwadi ngaphambi kokuba mhlambe uzibandakanye nemiboniso ude wabalelwa incwadi kaDikiwe noCikiswa. Ewe wangena ke ngoku kutyala lamawele isingatsho sithi mhlambe lo mboniso ebeqaqambisa kakhulu ulwimi lwemveli kuba xa sijonga phaya siyabona ba okudala mhlambe isiXhosa sasithetha ngolhlobo ungathi mhlambe njengoko wawudlalwa ungathi ngawakho amazwi yayintoni injongo yoko. Okay inkosi sisi injongo yetyala lamawele imfundiso. Kokuqala phayana lamawele lana imfundiso lena ihamba namasiko because njengoba ndandi-actor phayana nje ndingutata uNzotho uyafumanisa ukuthi amanzotho isiko lengqithi ayalenza but ayelenzi ngolahlobo ngoba umbhali womqhayi wayenza yayintsumantsumane lento yokuthi umntana avele ngesandla aphinda atshone kuzovela omnye ngokusevela ngenhloko yayintsumantsumane. So injongo yalanto ibiyinjongo ukuthi amawele la ngabantu abasokolisayo afana uba xa ngaba omnye uswelekile omnye usaphila omnye ufuna kangena emngcinyeni akalala phayana aphinda avuke. So injongo yalanto yobonisa uba yintsumantsumane le into yamawele kodwa eyona nto ibalulekileyo umthetho wawukhona kuba ityala eli lalixoxwa nguyintsa yonto uyintsa ke azanzolo inkosi enkulu yamaXhosa madoda azanzolo. So injalo ke ngapha kwalanto leyana ubone ngathi thina siyonwabisa nje kukho imfundiso ngapha masingawalahla amasiko wethu singazilahli nenkosi zethu njengokuba kwatshiwo kwaphuma intshumayelo phi entabeni yathi kuza uhlanga ela kuphuma elwandle labe ninenwele eziyephu liphethe umqulu onombomvu umlamo obomvu nufunda kodwa qhoshe libomvu elingenamnqunyi nilumkele imali ke le namhlanje siyabulalana ngalenxa yalo mali kodwa ke asakwazi ubuya ngamva sekunje sibheka phambili mntasekhaya. Hey xa uthetha tata ndiyeva into yokubana umzimba uyahlasimla kuba uthetha into xa uzawuthi kwanyuka entabeni kwathiwa into yokubana kuzoza abantu abanenwele eziyephu zenibalumkele neqhoshe lingenamtyunja. Xa uthi uyajonga ezo zimboni zakwantu ezifana noNtsikani kuba ngaba baphefumlela isizwe sikaXhosa besithi into yokubana lumkani kuzawuba nje nanje nomprofetikazi imbonikazi onongqawu
bawuse nabo bathi hey zemke inkomo magwalandi nilibele ukulala. So ndiyavumela nawe tata xa uthi lo mboniso yayingonwabisi nje kuphela, siyawujonga sihleke kodwa unemfundiso ezithe lo mboniso zawuqulatha imfundiso kuba xa ujonga nyani endulo yayingekho into enokwenziwa ngaphandle kwesiko, ngaphandle kuba kube khona inkosi inikeza isikhokelo, ngaphandle kokuba imboni nayo igayide enkosi leyo. Xa uthelekisa tata ujonga imiboniso yanamhlanje kuba ngoku amaxesha seletshintshile njengosithi into kubana ngoku kungene amatyengyana ngoku asematsha ayasokolisa. Xa ujonga tata uthelekisa imiboniso yanamhlanje ujonge nale yasendulo, ungathi ikamva lale miboniso imephi ingekumbi mhlawumbi ekuqaqambiseni isintu? Ingaba mhlawumbe nayo iyasifundisa kuba ngoku sekutshintshile kusafani nakudala nakubeni nje sikwabanye amaxesha, but ungathi into kubana isagxilile ekuqaqambiseni isintu ifundise isizwe kananjalo? Hayi ayigcinanga tu, ilahlekile iphuma ecaleni. Kaloku besithanda into yoba u-SABC 1 ibiyifilimu ngamanguni, besiyazi into yoba xa sibukela u-SABC 1 siyazi ukuthi iindaba zesiXhosa intoni or zesiZulu. Ngoku siye sathi imfiliba, ikamva leefilimu zesiXhosa lemfiliba akubonakala apho siyakhona mntasekhaya. I think kufuneka kube khona noko into esiyenzayo noba ke sibuye lembo, uyaqonda ke siyonqula mhlambi sawuphinda sifumane noko ulwazi. Jonga ngoku uyabona uba undifumana kooTikTok nakwezinye indawo nakooShowmax njani kaloku ithini into, uyaqonda into yoba ingathi kancinci u-SABC uphantsi uye wathi krece walibala ukuthatha izinto zangapha entshona. Masikhumbule South Africa and Africa come first kuqala. Apha ekhaya masenze into zalapha ekhaya sizithenge zazinto. Ngoku ngela xa sityala lamawele ngabo-97 lali-actwa liphuma apha eTVini, ndandifunde iCity Press, ityala lamawele belina ii-viewers ezininzi after usidumo which is going up. Yabona uba because bekuchimbiza nawe ndiyathemba hayi wawungekho wawusasemncinci wena noba wasadlala ngenja okanye wawuyama ngenja. Kodwa ke noko ngela xesha mntasekhaya ifilimu leyana yayimnandi, abantu babezigungelana, ifamily yonke ihlala eTVini, umama nomntana njengoba ulibona nje ityala lamawele alikhethanga abantu. Liyafundisa nje across the board. So ngoku yangathi noko ngaske siphinde sicinge into yoba noko ke siphinde sizibuyise ezi filimu zithetha ngesintu. Ngesinto sethu ke phofu and uthatha into ebalulekileyo because I mean into efana nemiboniso akokubukela nje kuphela kodwa uyafumanisa into kubana ii-families ziyahlanganyelana, ingakumbi xa uzojonga emakhaya nangexesha lakudala ufumanisa into kubana imizi mhlambe apho kukhona i-TV khona iyabalwa, into ethi ngekuyoqokelela umakhelwane kuqokelela omnye umakhelwane uhlangane, uyabona no and ke ngoku if nizawusiphefumulela sibukele ityala lamawele nithetha ngezinto ezenzekayo apha mhlambe kule ngingqi yethu, siyakwazi ukukhawulelana nazo kuba niyasifundisa mhlambe kule nto itshoyo tata into yobana mhlambe kunqulwe kube khona nabantu mhlambe abasabambe ngesilungu kuthiwa zii-custodians of African spirituality or heritage. Mhlambe if bakhona abantu abasayibambile njengawe tata, ndiqinisekile into yokubana unolwazi oluphangeleleyo ngemiba yamasiko isintu sethu. Ingaba tata njengokuba noko ngoku sowukhulile kuthi indlela ibuza kwabaphambili, ingaba mhlambe yintoni mhlambe oyenzayo uqinisekisa into yokubana noko sibuye lembo kuba kaloku umuntu ofana nawe tata unamava, inyawo zakho zinodaka ngumakhwekhwetha. Ingaba yintoni tata wena oyenzayo kwispace sakho njengokubona uba hayi noko ngoku iminyaka iyahamba? Into endenzayo ndisazama idocumentary naxana nje kuthiwa umuntu makangazifowuneli, I'm telling my own story. Ngobona into yoba noko yabona I think eyona nto sisiwam xa ngekho follow up yezinto umkhondo uye ulahleke, uyaqona. So ngoku ndiyazama nje ukuthi ndizama ubonisa imvelaphi yam ngoba ndisaphila nje andifuni ukuthi ndawo ngabikho apho kubekho abantu abazawuthetha isitori sam babe bengasazi noba sisuka aphi siqale njani okanye siyobaliswa phesheya, uyaqona. Kodwa ke yona nto ibalulekileyo kululwazi olu ndilikhuphela phi kuyouth, ulutsha ulifundisa ulutsha ngoba ngoku nithetha ngempumlo ngamarhanana kodwa thina besikwazi ukuthi qha nothi no hayi sawunulahla amasiko wethu nihambe nezinto zasentshona ngoba isizwe sawulahleka camakho, isizwe siyolahleka ngenxa sawulahleka nango sibheke ngapha
sibheke ngapha hayi tata kuhle ukubona abantu abafana nawe abasemileyo siyathemba into okubana uzawuqhubeka nalomsebenzi uwenzayo abantu xa bekufuna bakufumana phi tata ndiyafumaneka phayana ku LinkedIn ndiyafumaneka kodwa ke ndingayishiya phone number uyafuna uyishiya trin okanye hayi ke ungayishiya nje xa ukhululekile xa bethi trin uyibambe ungayishiya tata ya ndifumana ku 073 010 8437 i-email guthembinkosi787@gmail.com chocho ubekho tata ndithe ndiza kubamba ke xa siyiqwela kini ubamba abani ucimba hey ungakulinga ucimba fana ba ndimbi ndakwenza kakubi gqithi asoze ubani asoze kwathini iza nomnqayi wam pha kini lo mntana lo uyabhuda asoze ndibhude ndibhudelani uyazi xa ndinomsindo ndiyanuka ndawunuka ninganqandi phaylam iza xebe ava asoze kini uyanyuba enkosi Mukeli lo besithetha naye ke kugqirha uThembinkosi yena umdlalo waziwa kakhulu ngelikapheketha masiyabhekileni usabukele ekhaya Jikelele tata masibulele enkosi man yabulela nami ngoba ningithathe nike nizondibeka apha Nkosi kakhulu noma